Ok, mbuo yiem ga'nyiec deix bieqc duqv. Ok, wuov naaiv, yietc norm ziangh hoc oc, mbuo wuov dongh yiem ga'nyiec deix mbuo bieqc daaih liuz nor, mbuo guon jienv gaengh oc. Dongh mbuo wuov, haaix dauh maaih mbuo nyei phone wuov, mbui wuov, mbuo bungx njiec wuov nzatc nzatc wuov, ok. Please silence all your phone, please. Ok, wuov, laengz zingh oc, yietc zungv wuov, ih hnoi mbuo daaih gapv zunv naaiv yiem naaiv wuov Yesu cuotv seix zipv wuov, laengz zingh mbuo yietc zungv wuov, daaih taux naaiv longc hnyouv zipv mbuo yietc zungv oc wuov. We would like to welcome all of you guys here today to praise with us today during Christmas Eve, I mean Christmas celebration here. Wuov, meih mbuo bieqc daaih nor, ih zanc nor zuqc ih hnyangx yie mbuo tiuv diqv dien oc, yie mbuo tiuv daaih yie mbuo zipv kaeqv ndaangc. Zipv kaeqv ndaangc liuz nor, cingx daaih baaux nzung borqv mingh oc. Liuz wuov, yiem wuov mbuo dongh wuov maaih wuov, yietc zungv yie ga'hlen mungv mienh maaih maaih mv maaih baeqc oc. So ih zanc naaiv zipv ndau laangz zong kaeqv, I would like to invite all of you guys, all of you guys are here, sorry. Liuz wuov mbuo daaih caux mbuo zunh leiz-baaix ih hnoi oc, yie heuc ndau, yie mv heuc nzengc yietc zungv aqv, yie ndau wuov yietc zungv ndau wuov gapv jienv zoux ih zanc heuc jiez sin oc. Liuz mbuo maaih ndau wuov tongx jiem, tongx jiem nyei hmuangv doic oc, mbuo souv jiez sin oc. Yie mbuo zipv mbuo tongx jiem, ndau wuov caux Yunh Fin, Yunh Fin oc. Yunh Fin mbuo hmuangv doic fai? Jiez sin daaih mbuo zipv dangh mbuo oc, laengz zingh mbuo daaih zuqc faix mbuo. Liuz mbuo wuov leiz ih zanc mbuo i hmuangv fai? Leiz ih zanc mbuo jiez sin daaih mbuo oc, zipv mbuo. Yiem fai oc, laengz zingh mbuo caux jienv mbuo daaih oc. Caux Leiz Wuonh Eix mbuo i hmuangv. Yiem fai oc, laengz zingh mbuo zuqc daaih oc. So anybody else is here for the first time? Dongh wuov, laengz zingh oc, dongh wuov mv deix naaiv se mv gaengh duqv zipv Tin-Hungh mv baac mbuo dongh wuov hnamv jienv oc, maaih hnoi ninh mbuo tengx mbuo caux mbuo juangc jauv yangh oc. Ok, tov jiez sin oc, dongh wuov, liuz jienv mbuo yangh caux faam mingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo duqv daaih daic mbuo. Aengx maaih haaix dauh fai? Tengx jienv mangc mbuo, yiem fai? Ok, jiez sin oc, yie mbuo laengz hneiv zingh mbuo daaih oc, laengz zingh camv, laengz zingh camv oc. Ok, maaih haaix dauh yie bungx ndortv fai? Ok, maiv dauh nor, mbuo yietc zungv dongh wuov jiez gorn oc, dongh wuov mbuo tov zipv buoz daaih mv deix dongh wuov koi baaux nzung guanh oc. Laengz zingh oc. Ih hnoi se mv gunv gorngv hnangv nor, wuov ga'nyiec duqv mbiungc ndortv nyei, mv baac mbuo laengz zingh haic mbuo yietc zungv daaih za'gengh mbuo zoux leiz-baaix, weic laaix zuqc dongh wuov mbuo yietc zungv maaih hnamv, maaih Tin-Hungh nyei hnamv daaih caux jienv mbuo. Naaiv laengz zingh oc, hneiv nyei mbuo yietc zungv jiez sin daaih caux jienv mbuo, yie mbuo jiez gorn baaux nzung. Liuz naaiv yie mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh, mbuo jiez caux jienv mbuo baaux nzung, baaux nzung yiem naaiv wuov nzung 86 naaiv, Ceng Ziouv Yesu jaaix haic nyei mbuox. Ceng Ziouv Yesu jaaix haic nyei mbuox, tin-cai gueic jiex baaic ninh. Ziouv zorqv hungh muoc bun ninh ndongc jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv zorqv hungh muoc bun ninh ndongc jienv,